Si tu coche sonara súper raro cada vez que se mueve, ¿lo dejarías aparcado o lo llevarías al taller? Pues con tu cuerpo haces justo lo contrario. Te duele y lo dejas de usar. El dolor muchas veces es una señal de que algo no está funcionando bien. No es una orden para parar, es una señal para aprender a moverte mejor. Al coche lo llevas al taller, pero tu cuerpo lo abandonas. Ponle prioridad y si no sabes cómo comenzar, comenta la palabra movilidad y te envío una rutina muy sencilla para principiantes con miedo al dolor.